Welcome to our presentation about the Historic Preservation Program in the Marshall Islands. A group of 34 coral atolls and islands about 2,500 miles southwest of Hawaii. The idea of formal cultural preservation set its roots here as far back as 1966, with the formation of the Marshall Islands Museum Committee. This group later incorporated into the Museum of the Marshall Islands and struggled for nearly a decade to raise the funds for the current museum library structure. Additional funding for the complex, which was constructed in 1973, was provided by the Trust Territory Grant and Aid Program and a Library Services Grant. The library began functioning in 1974 under the direction of librarian Tamara Jordan. The next major step forward occurred in 1980 under the leadership and lobbying efforts of Carmen Bigler, chairman of the museum's board of trustees. That year, the Nitijela, the national parliament, appropriated funds to construct display cases for the museum and support training for a full-time curator for the new building. When the museum first opened its doors to the public amid island-wide festivities, that a contest was held to name the institution. The term Alele was chosen. The Alele is a finely plated basket used in times past by Marshall Islanders to store valuable personal items. In 1981, the Alele was a beneficiary of over 2,000 artifacts repatriated from a Bishop Museum archaeological survey, which had been conducted in 1977 with funding provided by the Trust Territory Historic Preservation Program. During the following year, Alele would take its first big step forward and begin administering a series of contracts with this agency to coordinate the historic preservation program for the Marshall Islands and implement important projects in the area of cultural preservation. This partnership between Alele and the Historic Preservation Program, funded by the U.S. National Park Service, would again and again prove successful in merging funds from a variety of public and private sources to further the cultural preservation goals of our nation. One of our first and currently ongoing endeavors has been to document oral histories related to properties of historic and cultural significance. Since 1983, over 700 historic sites have been identified through field research and interviews with older people. Alele staff, Kaniki Amach and Longibo Frank, have recorded nearly 100 hours of such oral literature, which is being carefully preserved under proper environmental conditions for future generations. In addition, the museum is looking for information about whaling ship wrecks, World War II sites, and other significant properties of more recent origin. Throughout the decade, Alele has expanded its video project to include the filming of traditional and contemporary expressions of music and dance. It has become one of the most popular programs in the museum, stimulating strong community participation and involvement. From the hundreds of hours of tapes, Alele staff edit programs which are provided to the Ministry of Education for use in the schools, are played in the museum gallery, and are available for sale and rental to the public. There is rarely a time when the museum's TV is not playing videos of a cultural event for a captivated audience of young people. Such programs remind them of the unique aspects of their culture and the importance of conserving and enhancing their cultural attributes. Stories by orators, contemporary local music and dance, and commentary by staff historian Kaniki Almach are blended into exciting and popular weekly radio and television shows. The radio program began in 1981. The TV program had its beginnings in early 1986. Now, with over 200 one-hour Alele programs in its archives, Marshallese Educational Television, the newest division of Alele, is broadcasting one of these cultural programs nightly on METV Channel 4. By providing recognition and developing a positive image of Marshall Islands culture, these broadcasts aid the museum's efforts in locating orators with knowledge and information about heretofore unknown historic sites and stories. Stabilization and restoration of the historic Joachim deBrum House on Likiep Atoll in the northern Marshall Islands was a more classic example of the historic preservation activity which began in 1984. Although lack of funds prevented Alele from completing all the work required to restore the house back to its original state, a great deal of progress was made during 1984 and 1985. Since then, we have been concentrating on preserving hundreds of books, documents, and more than 2,000 glass plate negatives recovered from the house. The documents, and particularly the photographs, are among the few existing documents on the Marshall Islands from the late 1800s to the late 1920s, providing an unparalleled view of the island's history and culture. The historical photographs are featured in the museum gallery exhibitions and on Alele's weekly television program, where viewers frequently see pictures of their ancestors for the first time. During 1984 and 1985, Alele sent out a team to Likiep to carry out restoration of the deBrum home and related structures, which were in desperate need of repair. With historic preservation development funding and additional support from the Private Industry Council, a carpentry training program consisting of a group of six young islander trainees were assisted and trained by Alele staff during the restoration and stabilization effort. The carpenters successfully re-roofed and re-sided the storage building for deBrum's shipwright tools, repaired the cistern housing, constructed new bookcases, painted interior walls and ceilings, installed a new stairway, replaced parlor and bedroom doors, treated the underside of the house and replaced floor planks, then sanded, varnished, and stained the floors. During the restorations, hundreds of documents and more than 2,000 glass plate negatives were located. They were found to be in very tenuous environmental conditions from the salt air and humid environment of Likiep. The transportation of the 2,230 glass plate negatives from a cedar chest in Joachim deBrum's study, where they had been stored for years, to the museum in Majuro, and the subsequent cleaning, storage, and development into prints to be indexed, documented, and displayed, has proven to be a task of monumental proportions. With funding provided by the Institute of Museum Services, the National Endowment for the Arts, and the South Pacific Commission in Noumea, New Caledonia, specialists Lynn Davis and Mary Lee from the Bishop Museum in Honolulu were brought in to make long-term recommendations for preserving the deBrum collection of glass plate negatives, documents, and artifacts. As another cultural conservation effort, Alele organizes and sponsors a festival of traditional dance and singing groups participating in the annual Luttok Koban Alele Festival, which is spread out over a week in late August. Many government ministries, as well as privately organized groups, prepare programs for the week-long festival. Many youth groups also participate, ensuring that these activities are not seen as an activity only for older people. An air of friendly competition among the dance groups underlies this island-wide event. During the 1989 festival, Alele launched one of the largest outrigger sailing canoes to be produced in Majuro in several decades. The canoe construction, sponsored by the Field Museum of Natural History in Chicago, was the first in a series of research projects related to Alele's Waan Island Kein project, which is attempting to document the traditional outrigger styles and construction techniques for future generations of boat builders. The servicing of the sizable international market of stamp collectors is blossoming into a substantial revenue-generating project for Alele. The purpose of Alele's philatelic project is to reintroduce traditional, customary terminologies back into the cultural history of the nation through artistic rendition. Alele produces a first day cover for each commemorative stamp issue, depicting a cultural theme printed on the envelopes and an insert card describing the cultural term to the outside world in English. The designs and cultural terms are then printed on T-shirts, which are sold in the museum's gift shop. This is another profitable way we have found to enhance our cultural preservation program. Ultimately, we plan to utilize these artistic renderings as illustrations in an elementary school language arts text. In a further attempt to preserve, strengthen, and edify Kajin Ṃajeḷ the native language, Alele has been involved in teaching the language and encouraging foreign workers to use it as much as possible. In 1987, under contract with Peace Corps Marshals, Alele staff produced a complete training curriculum in Kajan Majel. The new curriculum is now used for language instruction for all new Peace Corps volunteers. Since it is broader than the earlier curricula used, it better equips these volunteers with the language skills and cultural understanding they need to develop close working relationships with Marshall Islanders in the many small communities in which they live. This new curriculum also serves as the basis for the evening language classes Alele offers to the Majel expatriate community. Ultimately, Alele hopes to produce a Kajan Majel grammar, which can be used in secondary schools as a textbook. To further emphasize the written use of the language, Resource Protection Officer Alfred Capelli has launched a weekly column, Pittak Pein Ḷōbubuḷ in Ejima, which means literally to use the arms of your grandmother and grandfather as a pillow, in the weekly Marshall Islands Journal newspaper that presents a group of older, more traditional words not used as frequently today as in earlier years. As the corporation's resource protection officer, Alfred has administrative authority to review construction projects for cultural and historical site compliance and works closely with the Marshall Islands Environmental Protection Authority to assess EPA permit requests. Alfred reports his findings to the cabinet-appointed Marshall Islands Advisory Council on Historic Preservation. In fulfilling these responsibilities, Alfred can now rely on staff archaeologist Dirk Spennemann, who came aboard in 1989 under a grant provided by the U.S. Office of Territorial and International Affairs. Dirk is currently training Alele staff in archaeological monitoring and survey techniques and will soon be completing an archaeological survey and resource management report for Majuro Atoll. As Resource Protection Officer, Alfred also heads up the National Archives, which he launched during 1987 through Nitijela legislation. The government has provided strong support for this initiative, appropriating $40,000 for archival equipment and architectural plans for construction of the archives facility. The two-story structure will adjoin the museum library. When completed, it will also house a handicraft workshop and archaeology lab, as well as expanded museum exhibition and storage areas and library reading areas to accommodate the growing youth population. As an interim measure, until the addition to the museum library is built, the National Archives are located in the Pacific Room at the library and in the Alele II Annex, which was the former local government office building. The Alele II Annex was transferred to the Ministry of Interior and Outer Island Affairs from the Ministry of Education during 1987 and represents a further example of the Ministry of Education's growing support of Alele. The annex also houses Alele's video archives of oral histories and cultural events. The Pacific Room now houses over more than 2,000 rolls of microfilm, representing all of the over 2 million documents spanning its 40-year administration of Micronesia. These documents can now be viewed in the library's reader printer, which, along with other essential microfilming equipment, was also provided by a grant from the U.S. Office of Territorial and International Affairs. One of Alele's most recent projects involves a grant from the Marshall Islands Judiciary to begin microfilming the court's documents. Two copies of these documents will be made, one for the judiciary and another for the National Archives. We hope to have a computerized index of all these trust territory and judiciary documents accessible to the public during the coming year. Indeed, the years ahead should bring both further broadening and at the same time increased concentration of historic preservation efforts, including the further documenting, archiving, and expanded broadcasting of oral histories, the further identification, mapping, and photographing of historic landmarks, histories printed for use in the schools, the identification and mapping of the most significant archaeological sites, as well as continued monitoring of development projects for potential adverse effects upon these properties, with emphasis on cost-effective mitigation techniques, and to expand exhibitions and cultural activities at the Alele Museum Gallery and community center areas to make them a more attractive area for tourists as well as local visitors to come. Indeed, we have come a long way, but we must still plan carefully for the future. For it is only by maintaining our cultural heritage that we can truly prosper as a nation. Historic preservation can only be successful if concern for our cultural and historic resources rises from the grassroots up. Alele, with its broad membership of concerned citizens and its quasi-governmental nonprofit status, shall continue to take every advantage of its unique position to seek innovative ways to merge public and private funding to conserve these resources, and in so doing, enhance the cultural evolution of our island nation. Elōñ wōt iaad eṃōj an lo archaeologist ro ak ro rej jerbal in archaeology ilo video ak TV im kanooj in allōñ kōn aer ṃadṃōd in jerbal in ekkatak ko aer kōn tōre ko etto. Kōn men in, ewōr ad meḷeḷe kōn ta ko rej jerbali, ej eñin bwe rej kōb in kappok gold im men in aorōk ko jet. Ejiṃwe ke? Ekwe, būroṃōj ak eoktak lukkuun ṃool eo jān ta eo jej lo ilo pija ko. Im archaeology ejjab juon jerbal in kappok gold ak men in aorōk ko jet. Ijoke, archaeology emaroñ ḷap an kakkūmkūm im kaitoktok limo, im kōn men in eḷap aṃ aikuji jipañ ko ami. Nōṃba 1, etke jej kōṇaan lale ak ekkatak kōn archaeology? Ekwe, archaeology ej juon wāween eo ñan ad ekkatak im meḷeḷe kōn tōre ko etto. Ṃokta jān an ro jibwid im jiṃṃaad jeje ak bwebwenato kaki. Kwōmaroñ in kajjitōk, naaj ie wāween an naaj jeḷā kake tōre ko etto ñe ejjeḷọk bok ak bwebwenato? Ṃokta, jen ṃōk lale ewi wāween an kar ejaak archaeological site ko ak joko kili bwe raorōk im ekkar bwe jerbal in ekkatak ko ren kōṃṃan ie. Im ie wāween ad maroñ in kile bwe juon jikin ej juon archaeological site. Innām, jenaaj etale jerbal ko an juon archaeologist im wāween aer etale im ekkatak kōn tōre ko remootḷọk. Kiiō ṇe, jenaaj lale ie wāween an ejaak archaeological site ko im wāween ad maroñ in kile bwe rej archaeological site. Āinwōt ke ri-Ṃajeḷ ro ṃoktata raar jino in lewād tok aelōñ kein, ear lōñ ṃakūtkūt ko raar kōṃṃani, ko im ear kōn jenkwaer ṇa ioon bwidej ko. Naaj kōṃanṃan jukkun aer mour, armej ro raar ukukot men ko peḷaakier ekkar ñan aikuj ko aer. Āinwōt in, ekkat mā, pinana, ak ni ijoko ear ejjeḷọk ie ṃokta. ak remaroñ in jet oktak ko reḷap. Āinwōt kōṃṃan iaḷ ak ekkal iṃōn jeṃaan ko im men ko eḷḷọk wōt. Oktak kein raar kōn jenkwair im jab jeer. Ilo aer etale im ekkatak kōn oktak kein, jenaaj maroñ in jeḷā kōn armej in tōre ko ḷọk, ṃakūtkūt ko aer, wāween mour ko aer, im jet iien kōn tōmak ko aer. Ilo Ṃajeḷ in, archaeological site ko rej itok ilo elōñ nemāme im dettan ko. Ewōr historic site ko, āinwōt iṃōn etto ko ak ṃōko eto aer pād. Ob ak jikin po ko. Eweḷe in etto ko. Ejouj in opeñ ko ak jikin jokpej ko. Me ko. Jikin ak site ko ibuḷōn dān. Tōre rein iaḷ ko, aperan uliej ko, iṃōn kōmat ko, ak uliej ko. Jet jikin kajjutak iṃōn armej raan kaṇe tok. Rup ak okjak, ak bwil im jako. Im men eo ej pād de eo ej eweḷe eo raar jutak ioon. Wāween in ear waḷọk etto im ej barāinwōt waḷọk rainin. Jokpej ko reṃor im to aer pād rej jet jikin ko raorōk ñan archaeologist ro. Ejjab jikin ko raorōk kōnke ewōr gold ie, ak jikin ko raorōk im tūkanne kōn meḷeḷe ko ikijjien juon laḷ im armej ro rej jukjuk im amṇak ie. Jen ṃōk kiiō lale ie wāween an ejaak jikin rot in. Armej rej ṃōñā juon kain ṃōñā āinwōt neen take in im joḷọk kwōpej ak di eo ilaḷ. Kwōpej ak di in emaroñ in jeṃḷọk ilowaan lọjien juon kidu. Ak ñe eṃōkaj ḷọñ ko jān kidu eo, di eo enaaj pād bajjek ilaḷ iuṃwin jet iien ko raittok im elōñ kwōpej ko naaj bar kobatok ippān. Ilo tōre ko rej karreo, armej ro rej aini di im kwōpej ko jet ippān doon ilo juon wōt jikin. Ñe jenaaj lale jikin jokpej in ilo Jārej, jenaaj ellolo di. Ṃōttan plastik ko, mejān kuwat in pia im koḷa ko, im ṃōttan kilaaj ko. Archaeologist ro ilju im jekḷaj remaroñ in bōk elōñ meḷeḷe ko jān jikin jokpej in. Ñan waanjoñak, remaroñ in jeḷā kain men in mour rot ko, ekkā an armej ṃōñā kanniōk ko kanniōkier. Ilo aer lale diin ek ko ilo jokpej in, archaeologist ro remaroñ in jeḷā kain ek ko ekkā aer po, im naaj bar maroñ in jeḷā kōn wāween ko kōjerbali ñan āñwdi ek kein. Kiiō, jen itok ñan ad lale jet iaan site ak jikin kein ko im etto wōt im to aer pād. Ilo tōre ko jeṃaan, ear ejjeḷọk plastik im kuwat in pia, ak ear wōr opeñ ko āinwōt kein. Kein ak kein. Im dekā ko rebwil ko im kar kōjerbali ñan dekā in um ko. Opeñ in men in mour in lọjet ko im kar ḷami ñan jet kain ḷamḷam ak jekjek ko aer. Im jet iien emaroñ wōr jeltok ko. Innām jemaroñ in lo ta ko armej ro raar ṃōñā, wāween aer kōmat, im elōñ bar men ko jet. Itok wōt jān ad lale jokpej ak jikin kwōpej ko aer. Āinwōt ad maroñ jeḷā ke armej in raan kein rej ṃōñā bao, itok wōt jān ad lale jokpej ko raan kein. Archaeologist ro rej kōṃṃane jerbal in kōb ko aer ilo wāween ko eṃōj lo bwe reṃṃan tata im jei ak rekkooti aolep meḷeḷe ko remaroñ in tōpari. Jej kōṃṃane wāween in ilo ad kūb kōn pā im jidik kake laḷḷọk ilo elōñ level ko. Ko im ekkut kōtaer ilo ad bōk pija ko im jeñaik ak pijaik jekjekin aolepen site eo. Im ebbōk bwidej in ekkatak ko. Im kōṃṃane jerbal in etale ko ñan men ko loi. Ijoke, elōñ iien ewōr kūr ñan archaeologist ro ñan aer kōṃṃane jerbal in ekkatak ko ilo iien ko im ej waḷọk ak jadi archaeological site ko ilo an wōr ak kōṃṃane jerbal in ekkal ko, āinwōt jerbal in kūb ko. Kōmij wōnṃaanḷọk wōt im etale bwidej eo tōre rein roñ kein. Ijo im jemaroñ in lo māl kaṇ roñ im kar kūbwiji elōñ im lōñ iiō ko remootḷọk. Jemaroñ ellolo um. Eweḷe in jet eṃ ko im raar jutakḷọk ṃokta. Im lōb ko ak jikin kallib armej ro remej. Jerbal in excavation ak kūb kein rej kōṃṃan ilo juon wāween eo eḷap an tiljek bwe en jab wōr jorrāān ko waḷọk ñan jabdewōt men in aorōk ko. Ālikin an ṃōj an kōṃṃan aolep jerbal in ekkatak im etale ko ṇae men ko kwaḷọki jān buḷōn bwidej, jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im je juon report im kōṃṃan ak douri jeṃḷọkin jerbal kein ilo juon exhibition ak juon iien kaalujooj ñan kōmaroñ bwe aolep ri-Ṃajeḷ ren maroñ in aluji im jeḷā kaki. Archaeology ejjab kōn men ko raorōk, āinwōt gold, im ejjab bar āinwōt kake men ko kajjojo ak makeḷọk iaer ilo tōre ko loi. Lale ṃōk pangolin eo im juon armej ear loe ilo juon iien eo im ekar wōr jorrāān ko waḷọk ñan juon archaeological site, itok wōt jān jerbal ko kōṃṃan ie. Armej in ear bōktok pangolin im letok meḷeḷe ko bwe kar loe ippān jet di ko me ear jab bōktok ippān tok. Ta meḷeḷe ko jemaroñ in bōk jān pangolin? Ke ear itok jān juon lōb ak jikin kallib ri-mej ro. Ak epād ia ijin? Kab pangolin ear itok jān lōbōn juon eṃṃaan ke? Ak lōbōn juon kōrā? Ke ta, lōbōn juon ajri ak juon rūtto? Jejjab jeḷā. Kōnke pangolin ḷọk iaan eban waḷọk ak kwaḷọk jabdewōt meḷeḷe ko. Men eo dein jemaroñ in jeḷā jān pangolin ej bwe ej kōṃṃan jān juon opeñ in men in mour ilo lọjet, āinwōt opeñ jab in. Ñan kar kōṃṃane, ri-Ṃajeḷ ro etto raar joḷọk tulōñ im tulaḷ in opeñ in. Meḷeḷe eo dein jemaroñ in bōk jān opeñ in. Kiiō, lale ṃōk ijin. Ijin ebar wōr jet pangol ko. Ijoke, āinwōt ami loe, archaeologist ro raar maroñ in itok im kōṃṃane jerbal in ekkatak im etale ko ṃōk kar kōmeḷeḷe kaki ṃoktaḷọk. Kōnke rein im kar kōṃṃane jerbal in etale kein rej jet ro im ewōr kapeel ippāer ikijjien jerbal rot in, elōñḷọk meḷeḷe ko kar maroñ tōpari ijellọkin ko jān pangol kein make. Ñan waanjoñak, jejeḷā bwe pangol kein raar pād ilo tu anbwijmaroñ ak tu anmiiñ in armej in. Kwōj lo wōt an pangol kein kapooḷe di in pā kein. Kwōj barāinwōt lo bwe pangol kein ko im uwaer repād kajjien jiṃwin pein. Ak elōñḷọk meḷeḷe ko kōn lōb in maroñ in loi ilo an naaj ore katak ko kab ṃane kōn men ko kobban lōb in ilo laboratory ko. Ekkatak kein maroñ in naaj kwaḷọk ewi dettan di kein. Jenaaj maroñ in jeḷā ewi toon jān ke armej rein raar mej. Archaeologist ro rej barāinwōt katak kake di ko loi ilo juon lōb. Kōnke elōñ men ko di kein remaroñ kwaḷọk kake armej me di in, di in, ak di kein. Āinwōt ta armej in? Eṃṃaan ke ak kōrā? Jemaroñ in jeḷā oran iiō ko aer. Ie aetokweir, im ilo ad lale ñi ko ñier, maroñ in bar jeḷā kain ṃōñā rot armej rein raar ṃōñā. Ijoke, ñan ad tōpar jeṃḷọk rot in, jej aikuj in lale dipio in armej in ak di in. Im ejjab jet wōt iaan ṃōttan ko an ānbwin eo. Ijoke, ñe kwōnaaj lolo ṃōttan di ko ilo roñ ko eṃōj aer kūbwiji, ak ilo aṃ kōṃṃane jerbal in kōb ko ilo jikin ekkat ko, innām jouj im bōktok ñan Alele. Ak eṃṃanḷọk, kūrtok kōm ilo Alele Museum. Iọkwe, Alele in ke? Aet. Ikōṇaan kōjjeḷā kōn jet di in armej. Ekwe, jouj im kōttar jidik bwe ij ja kōpooj juon aō pen im peba. Wōnṃaanḷọk wōt, ia eo kwaar lo ānbwin in ie? Ke kōm ar kūbwij juon roñ ṇa iturin ṃweo iṃō. Kōm naaj kiiō iwōj in lale jikin in kwōj kōnono kake im kōṃṃane jerbal in etale ko. Ñe kwōpād ilo aelōñ ko ilikin, jouj im kōnnaan wōt kōm ilo leta ak ilo radio. Innām ñe kōm ro archaeologist naaj eọroñ juon kūr ikijjien jikin ak men rot in, eḷap ijo kōm maroñ in tokjān kake tōre ko etto. Im ejjab āinwōt ñe kōm ar jeḷā kake men kein ilo tōre ko ālik. Āinwōt an ṃōj aṃ kaalikkare, jerbal in archaeology emaroñ in juon men eo eḷap an kaitoktok limo ilo an maroñ in āiki juon pija eo alikkar kōn mour ko etto jān wōt amān ak ameañ lale men ko kūbwijin ro jibwid im jiṃṃaad. Ijoke, bwe wāween in en maroñ in tōprak, eḷap aṃ aikuji jipañ ko aṃ. Eḷap jān ḷap ijo kwōmaroñ in kōṃṃane ilo ad kajjioñ in pukot uwaak in kajjitōk ko kōn āne eo ad ilo aṃ jipañ kōm oṇaake im kōjparok men ko bwinnin aelōñ kein ad. Ewi wāween aṃ maroñ jipañ? Kwōmaroñ in jipañ ilo aṃ naaj kōnnaññe tok kōm jabdewōt iien ko kwōj eñjake ke ewōr jet jerbal ko pojak ñan kōṃṃani ko im maroñ kọkkure men in aorōk ko ad ilo aelōñ kein. Jerbal kein maroñ in jerbal ekkal ko. Jerbal kein remaroñ in bar jerbal in ekkat jikin kallib ko ak kowaḷọk ñan bwidej ko. Waḷọk jān ṃakūtkūt ko an ṇo ak lọjet eo. Eḷapḷọk aṃ naaj jipañ ñe kwōmaroñ in kōjeḷāik tok kōm ṃokta kōn jabdewōt jerbal in ekkal ko im ewōr aṃ meḷeḷe kaki. Kōm naaj etale ijo ba kake im kōṃṃane jerbal in kappok ko ñe enaaj wōr aikuj ñani. Eban ḷap aṃ bōk iien ko aṃ im ban kōṃṃane kapañpañ ko reḷap ñan jerbal in ekkal eo aṃ. Kūr ak itok ñan Alele jabdewōt iien eo ewōr aṃ kile ak eñjake bwe ewōr kauwōtata emaroñ in waḷọk ñan site ak jikin ko raorōk. Ak ñe kwōj ḷōmṇak in kōṃṃan jerbal in kūb ilo ijoko im ewōr aṃ ḷōmṇak ak meḷeḷe bwe rej site ak jikin ko raorōk ñan men ko bwinnid. Site ak jikin kein remaroñ in ṃōko im etto aer pād, owab ak jikin po ko, eweḷe ko ak jikin ko ear wōr eṃ ie, jikin jokpej ko an lōked, jidduel im men ko aelōñ wōt, jikin ak site ko buḷōn lọjet, iaḷ eṃōj apari, aparan uliej ko, uṃwin kōṇat ko, lōb ak jikin kallib ko, kūr ak itok jabdewōt iien eo kwōj kile ke kwōj lo site ak jikin aorōk kein. Im kōm naaj iwōj im etali. Jerbal in kōjparok eo aṃ ñan men kein bwinnid ej wawa wōt ioon jipañ eo aṃ. Eḷap aṃ aikuji.